Azul. A wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, la ameẓẓuɣ-iw ça va pas. Mais quand même, i ddunit-akini, ḍsi lehmum ad rewlen. Ḍsi lehmum ad rewlen, lehmum ur ḥemmlen ara taḍsa. Ɣef wayakini, a wen-id-rnuɣ taqsiṭ-akini, ass-akini, imahat ad ken-id-tesseḍs d ayen i ttmenniɣ. Ɣriɣ-tt-id di internet, comme toujours, il y a de l'humour sur internet. Ihi tamsalt-akini d yiwen umɣar yettɛic rrif n taddart. Yeqqim akka, yiwen wass, tameddit n wass, ɛeddan-d waḥed n 15 yemdanen, netta lḥaqiqa d imkarḍen. Ttruḥun i tama ɣer tayeḍ, ttdakkalen d tarbaɛt akken d tameqqrant. I 15 yid-sen, mačči 40, mačči les 40 voleurs, wigi d 15 kan les voleurs. Wwḍen-d ɣur-s, ṭebṭben-as, nnan-as, i leɛnaya-k ma ɣ-teǧǧiḍ kan ad nens deg yiḍ-agi, aql-aɣ neɛya, ad nens ad neḍleq kan akka dagi deg ufrag-akini akkit, ma tesɛiḍ lisaɛ, ma ulac aɣilif. Yenna-as, merḥba yis-wen, ɛeddit, a wen-d-fkeɣ d acu ara teččem, kullec, ulac fell-as, ɛeddit ad teqqimem. Dɣa kecmen, ṭṭfen imekwan, reyḥen akkit, ṭṭsen armi d ṣṣbeḥ. Ṭṭsen armi d ṣṣbeḥ. Umbeɛd ṣṣbeḥ-nni kkren-d ad ruḥen, refden lqecc-nsen, mi glan s lqecc n umɣar-nni. Kra yesɛa wwin-as-t. Wa d tilivizyu, wa, kul yiwen d acu yerfed yewwi-t. Argaz, imi ten-iwala akkenni, yerfed-d yiwen ucekkar, itbeɛ-iten. Yedda-d yid-sen ar berra. Dɣa yedda-d yid-sen ar berra, dɣa nnan-as, anda akka ay amɣar, ɛni tebɣiḍ ad tedduḍ yid-neɣ? Ah, yenna-yas, déménagement txedmemt, d acu ara xedmeɣ dagi deg uxxam weḥd-i tura? Tanemmirt-nwen.